أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wananya wandzani. Ika muhimu bainge ngasi masihu, nidje nimoneseni ndrongoo zalawa hauka ngapvo wana matswi, wana malaba, wadunga mbaba ni siasa tsi malapvizo, pvanu mndru kadondjia pe ndrongoo za personnel na rambe za siasa basi. Halafu raha nidjandise ze sujet muhimu nakandza niwambieni. E siasa upashiana widzi na urahitswa na uswaliza, hau tsi ndizo? Ilo suala nandzo nimuziseni. Ngendjo mwambiani za kande za tongezana mba direct alongi muhimu wanu. Pvanu, wo mwanamshe pvoko nge Angleterre, tsimwonesani ye juzi na djana. Mwanamshe uwo haina usiku ngamdungo ze direct zahe. Haka uombeleya Docteur Ahmed Omar Hashim. Docteur Ahmed Omar Hashim, waka président. Haka doyen wahe e université naka usomea, Al Azhar Sharif. E docteur uwo hafu bahi mna mwanamshe waka umwamba habari isizo yangu. Hadungia, e mhuu wahe ma isilamu wahe Azhar Sharif wontsi pia yuko ra Docteur Ahmed Tayyib. Haina mndru yapvira Miswiri, au haina mndru yapvira Azhar ngudjuo docteur uwo. E mzade uwo hakantsi ye docteur uwo yawo. Tsamba no, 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 no. E mzade wengu ni bali yo swafe zo ndrongoo yazamba. Wallahi, mzade wa yindza sisi. Na ina mfunda mbokana, no. Ah, wo nde yasoma, e nyama yahe mafundi, mafundi, mafundi. Hamba fundi yasoma, wallahi, kadjo himili ya katili. Lira uhitswa na unafiki, ya ndo muhimili ya na umsaidia. Apvo nge, wananya watukufu, wadzadze hangu, wababa hangu, wanashe hangu. Ngamdjuo ya ukana Azali karitsi harumwa siasa, ngutowo roho, nguadhibu. Pvanu lelo nde naparisa ukari pvanu mdzadze Akbaru hafu. Ila nde mana Akbaru yatsoka urendwa zila. Si wandru rambwa ritsengele mali za mwana yatima. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. Mndru kado tushe mali za mwana yatima. Kotso amba mndru udunga yatima. Pvanu mengoni mweza kahundra Akbaru, katsina mle, katsina mfupvi. Izo mengoni mweza tsongeza yatsoka utafanywe na mle shenge ula kana mndru. Dja mdzadze Docteur Ahmed hadjo djuha yarongowe. Apvo nge apvo ngamumnikoni quelques secondes, 30 secondes, ho utukufu wahanyu. Ho utukufu wahanyu, mwaswilishe eze risala, ba ngamina ndrongoo za muhimu nandzo nimwambieni zo pvanu. Mnyezi Mungu ngudjo mhifadhwini, yambarikisheni. Ili, o wandru wadungu wamba, naritsobaki rudwamba, kapvadja tsa mwenje, wala karitsina madji, wala karitsina, izo mndru nenda ambiye hawara hahe, awe mndru mahe, ke kadja mtrini ya madji, kadja mtrini ya mwenje, kadja lipva facture. Sisi ngariwanao ndasina marahitswa, ngariwanao ndasina wedzi, ngariwanao ndasina wafiradji, ngariwanao ndasina walevi, ngariwanao ndasina ma voyous. Apvo nge apvo tsuka utsamba, wani siasa tsi malapvizo, wani kadjo djambe za kisa, pvatsina uka ulapvize. Oh, tsoda za we udo ulwa wapvo, pvatsina uka udjibu wewe. E inu ndazi pvi ndjoka kwantsi ndo amba ukana nambe, izo ni hutadjiwa pvatsina malapvizo. Na mi tsi ulwawa, tsi fungiwa, tsi dharaulwa, tsi hibiwa, tsi menyelwa swala. Nge apvo ngamwandzo nikentsi ndo, siasa ndapvi mwandzo nibaki ndo yambao. O wana ma imbéciles wao, na wakeiwe. Na wakeiwe mndru atsitse, e apvo tsi ndjia na ina kabula. Au tsi ndjia ndo, eke tsi ndjia na inde dje idingoni. Wetsibili, pvanu siasa tsi malapvizo. Nge émergence urahitswa na widzi na ulaba na upashia na widzi. Ha, na mnambiye eka émergence iliyo pvo. Eka urumantsi ndo urahitswa na umenyela wandru ze swala na uhibia wandru na udharau wandru na usijini wandru. Yo nde namna mitsi ko kai. Na mnambiye eka nde namna ibabo mi ngamtsoda zaka kweli. Na mnambiye. Asa dje kana rika mudo na kentsi ni ulawa ni fungiwa ni dharaulwa na ama kwa kapvatsi madji, kapvatsi madji, kapvatsi msomo ndje ndo amba, nde siasa, nge lazimu yo pvwake mwenje, nge lazimu yo émergence, nge lazimu. Ngamwandzo ndjo ndo ruko namna yi. Owandzi yabaki yado fanya wafitina fanya, ba mimi tsina wa mndru nafasi mimi. Pvanu karitsi harumwa siasa, pvanu sha ndo ulaba hanyu. Pvanu karitsi harumwa siasa, pvanu karitsi harumwa jihadi, pvanu, wallahi karitsi harumwa jihadi. Ba hinga mno na redje ibao. Haina mndru udjo himiliya Azali. Ngamdjo ukana, tsikazo ndrabo zindji, tsizinika Mungu. Tsizinika Mungu. Sha wanu watsodjo wandza wadjuwe pvo tasi, waisha tsi wasindza hama atsi wani tafanye. Na iyo ata bainge mdja mniparisa tsi safiri mbedu meka mwifiro. Dje, harantsi. Au paha, au mfi. Dje, sha hangu nifanye zo na tsa ngejuzi. Ngejuzi, ketse parisa mdru mcha, utsi parisa kamno pvi, ntse, katwa, tsi fanyao. Djene na tubi ha Mnyezi Mungu. Sha pvo itsika tseni mwambiyeni pvanu ya ukana, watsike mna haramu adje pvanu yadja ndo nambiya ukana. Pvanu kodjo djwambe si akiza wa taratibu, pvanu wewe ngandzo uke makini. Tsina udjo uka makini, nona zi twabiya zidjiriyo zinu mimi. Tsina uta utende fanya semblant mimi. Mimi tsi mna rien, apvanu, riyondza mwenje, kwezi pvanu e facture ngiyo hali, kwezi pvanu kwatambiyao madji, kwezi pvanu wana watolwa mwazini. Ngama nzinje ndoro ngana, nganyama mimi na pete. Nganyama mimi na pete, kwezi pvanu tsandza cha. Tsina bela mna yo mimi. Ndjambe wane ze imbéciles zinu harumwa maha. 17 waruma ntsi watsushinda wainika mwenje, au madji, au msomo, uno udjwa ina usiku utsopashi. E pvala ye hala uona mpira. Pvala tsika hamba nda zila na mali ya djana. Sha, pvala makatsu mwina la ufungu. E mwene la tabu ya heza sukari mndru ahuzi de diabète. Ela kantsi kutsose kuwa taka. Na pvala pvakoda one mpira. Ela ntsi wala tabu mbese pvala, mna mwana mtiti wole na, etsi zenka ziyo yawe, ilo la wono sterehi. Mdzadze henda sukuma kulu sundji pvoko mguwaye. Mguwaye masundji pvoko misitiri ama autoroute wa shilere ngapva inge kofia ngodjo samiyula wewe. Ngodjo samiyula wewe mdzadze wa misitiri zenyile ola. Ola mdzadze ala ola hopitali ola luwona. Wahunda ola mdzadze shetwani ela kantsi. Emabani ya wango wana tasili ngwa parole shahada. Sha wana ngwadze kinga lamu. Eba wamba utrendolwa ni imamu mndru wa hu, dugana na iharaka mwalawa. Eba na wanu tore ngamba ni swabishi ya hinda au wabe wamba bwibu ya wata. Ba inge kofia. Bati ono we mwetsa baraka tsola idarenge kofia ya haza ikaza djana shatata ni buba kwa shindo bala. Ba yenge yenge wakamria mndru matsi jamba kanoda. Ratse sini madaono ko urenge kofia yangu ukaze utire foto ule mengu waone pia uka urenge kofia ukaze. Sha zinda sila mabaya ne cheka ne hakam. Enge tsene tsirenge kurushazi. Au sini poti kaza kofia kamdja tsijamba Faraji wangu enda renge kofia kurushazi au jipakas. Mndru mshe ngo ndarenge kofia. Mndru mshe ngo ndarenge kofia ya hazi ya mndru mme ukaze. Tenge mndru amba mfumbula. Kantswana, kano tswana, alona uswalo na dinga. Uwetse dede ya wandru, uwetse dede ya wandru. Pvanu pvanu toba kanozi place zanyu ndo. Mparona mndru mbaba enda renge silipu, awa renge serviette ya homwazi, ke wali soti, haenda aikaza, kaza kofia. Mparona mndru mta enda renge le saja bisha cha, ngatseja kailo sara mbafi, mndru mdjomba ya tuka kaya, bari ke ngwa mwele jali ko wa zina ukindru mme. Shaka batsi mndru mme ya enda renge bwibwi la mndru mshe enda renge, itini ya vaye, keti da wana mapete ya vaye, enda renge zengo za kindru shiwa vaye, enda renge zendini cha. Ende mshe ngatse enda renge kofia hazi. Ayo enda renge koti, ayo enda renge bakera, ayo ufanya macha uta. Toto bia za kishenzi. Sha kamtsina rwa mwambiani. Kamtsina rwa mwambiani. Wenu mndru mshe ngasina maha mitsanu, wanawashe waili. Wanawashe ari mndru do shashana, titi, na samra. Kapvatsi mndru mba hao, kapvatsi mdjomba hao, kapvatsi mbaba hao, kapvatsi mwana maba, ziyadi ngosi bo. Kenga wana baiza madjimbo uheze uswifu ni kweze robo kume, bada izo ya djana ha. Shana washana waili wataka, ntsi wana ina mbuya tira tira, ishe mbuya djangu tira pizza we, yentsa bila djana pizza we, ya djana pizza we. Wani kwa tsina wangu, tsinde mi, tsi mwamba nyi mastar, no, wentsa shoka mada nyi. Wamdede luka jide mastar. Eba nyi wandru mastar nyi waili kapvatsi udjiconcentre atungo babi za madjimbo haheza. Haswifu ye ntsi be ya le shamba ne awayi swifu ndo we ya zama, radi namna zama. Au mwado swifu wa umwame yao mapesa urenga umnika ne mafujari yao. Shaka ntsire, hala mbele, la ita jamse, bayo la tasunge jinge la mkita wa hela pizza, wala wale, kapvatsi. Kapvatsi mwana mma hanyu, kapvatsi na mdjomba hanyu, kapvatsi na mdrumba hanyu, wamwambia ni bo sheda kiba ni ziyadi kosi. Tsidangana naye bayo la sibania, kapvatsi. Pvanu kasuna ndosha hatu wa watoto, watoto wanu waje waterese ze mbwane ze mbuzi ziri nyao pvanu. Sha iye ke tsenza kamndru ngena mndru mme. Ai, ngena mndru, ai, ngena mndru. Mtata mndru la bechi. Kamndru mcheki tse ta, tse ta pvani. Wewe ta, wewe ta, wewe ta. Bahola nja. Mimi ta, wewe. Madjimbo ya kufuru basi, katsana basi. Eni paro isha chanteur ndo bie ya darenga madjimbo mararu mane, matsanu ya utsodola pizza nduja. Ezi unda warumwe ntsu, wandru unda wafu, kamtsutu nga madjimbo, wandru wafungwa, ya botsi ndjiana yuto, ndjiana ikozi watukufu. Uri muhima, watsona unda pvanu, wandru mwamba wa muhima star. Ha? O wadungo mwishiliani, wamba nyi mastar, halafu kwana uta waishiliye tsimbo pvanu, halafu pvaho, wendza shonga pvake ngo waheza ngwadinge ukahana, wala ngwatsimbuliya wanya mndru wala. Ha, eya, ndika tiko fanya. Oka kapvatsi ndo mndru cha, eya, piya ze hawara, no msaja cha, izo piya zitsore de ama kailiba. Sha izo nakazani mwambiyeni, watukufu, dzalisihi. Dzalisihi ya uka, ngamwesheleya usiku namwambiyani ya uka, e mwana wazala azaya, aza sera, aza mongoli. Ngamwesheleya uka mtsosheleya. Ngamwesheleya usiku namwambiyani uke mwana wazali, azaya mongoli ya uka mtsosheleya. Leo bese ngapvo udjo pvule shetswa. Leo ngapvo mndru mdzadze, wahe famiyi ya Azali, au nduza Azali udjo pvule shetswa, leo. Ngamwesheleya uka mtsosheleya na mndru hamba, ura ukana baraka. Tsimwambiyani ya ukana, mengoni mwe zandra zangamiza habari, ndapvo yamba hazaliwe mwana, hende yatsoda wahundrwa mamuhunga. Maze basi. Basi yo nda pvala iwe na baratso ne mwada busha pvo ntsa kazwa madjimba djuwa lawa. Siri sa tadjibweke ya madagaso, au Salima wa Imana, au Fahadi ngapvo unena mna iyo bo mnyawe. Ritsadja djibiwa nge ngapvo hatru ngwao shike shine, shike sha hatru, urifanye djo wantsora, wala waheza wamba ukana, tsidji ya lendje, tsidji ya sendje wamba ukana, ya za enyo haka, dja tsola, tsa. Pvahisi mwambiani zo ya ukana, wazala wa mna mwana, ukoko ya buliwa ya mwone. Sha wandru waka udjuwa uka nge hamili hata mwana we yazalwa, wandru wandzo wende piya. Ha, nde mwana wa président, iyo wandru wadjo nenda midufari. Oh, le premier fils, nde mwana wa mdzadze Aba, nde mdjuhu wa mdzadze Aba, nde mdjuhu wa Raisi Hassan. Wo wandru wadjo dotwa mafoto na majurnal mole mengu piya wamwone mwana wu. Kapvatsi ya paro mwona hata lelo. Au mwabeke mumwone mwana wa, ha, e mana tsone Swahili. Eza anniversaire neze hakiki na zila piya. Mwishi hakiki yafanyiwa, kendjafanyiwa. Ngapvo yaona foto lahahe kapvatsi yamwona. Eza djiri hindri. E mwana hadje namna Mngu yahandza. Handisa pvo udo one mwana uwo ba e riali mdo niyo piya ngendao yapvo utso mdumili adja. Pvapviri quelques jours, bo wa Komori ngasino wandru mo aéroport. Feri pvalo zembwa zitrundao wandru, no hibe zendru za wandru, no traiter wandru enamna wandzao. Sha ngasina wandzani watru, neze famille zahatru, no, neze promotion zahatru ngwao aéroport. Hata emajeshi. Ebo ni djao wandru isa homu weni kedjuze. Eza djiri ndo uka, tsimwambiani ya uka, waka upashiya watsatsa ze mwana kadjaoneha. Wambamba swafi, ngulie pa, mwisha uka Ilhamu apashiya, o wandru wa ASECNA. Na wandru wa aéroport. O PAF. Police, ene frontier wadjuliza. Wadjuliza ya ukana. Wabale mwana wazingizwa ama mndru yabala maiti ngwendo. Emdjo zadjira kwa mdjadju, wana mswali Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Na mswali Mtrume rantsi. Na mswali Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Wandru walo aéroport na ASECNA na wale ta waridjuliza ukana Ilhamu wasumana zala bale mwana daena kadha kadha wata. Wapashiya she mwana kadjaoneha hata, hapvangwa swafi ile mwana. Ha. Famille ya kifaume ile. Abali wabala hata zo wala bala wala. Basi bo watukufu. Pvanu ngamdunga wakamtsundunga. Mandru angaliya ishele babo ze mbwa za lingwa djwandza wandjiye yabo wandiso sabote. Tsi hale bo watukufu. Juzi pvanu ola mwana haredjeyi. Ilhamu, haredjeyi, o wandru walalikiwa wadje waone mwana wa Azali na pvala, o wandru emana watsumona hazaya mongoli. Wambamba wapashiya ntsudjuwa wende, wafanya dje juzi. Akwa uwo mwade wandru wapara wadje. Waone mwana. E Azali kadjakana riali ya ufanya hakika ntsu afukare, awe ntsu 21. Bahi juzi. Yo adjo ule mwani ya veselelo pvanu. Juzi wapara tengwe yapvo, o wandru wawahi watsundjiya waone mna mwana, ndizo mkwandza we mwana adje namna Mngu yahandza, de mana ndo tsomona. Hayina mndru za Azali, hayina mndru wa sirikali, hayina mndru za habari, o wandru za no pia ni mndru akandza yende yaone mwana. Wende waone mwana yazalwa e famille ya kifaume. Aka pvanu, wana hara neza cheka, na wana wafate, kuna lukuma. Wana djo parisa yo apapela. Izo fidiya izo. Sha ngarandziye mwana yazalwa ni mwana mshe. Aka pvanu si wanaume, Komori, si totolo ama fidiya. Sha nde yazalwa. Ni mwana mshe wone mwinyi le dahu udjoka urithi. E dhahabu yo mekine zenu ko zahibwa piya ne riali ya wa Komori. Wamtsudje waparwa pvala wende wasome hitima. Au wende wasome, iki waone mwana. Watsoona mna mwana mkudu, djiso, utsona hata problème, baba, waitsidona. Waitsidona, wallahi, waitsidona. Kizo ikotsi baya linongonwao na fukuo lilo mtsudje wo wa Komori. Ilhamu bese lalatse mwana. Hapvapva mndru adja wahulu mndru adji. Adja amba ndoyi. Na mwende mwamwone ya pvasa. Kena wa mtanu mwezerezo ya. Katsufanya dje mwendza shoga wa koko hahe. Katsufanya dje mwendza shoga wa mbaya hahe. Wa. Dada bala bala. Tsindaye waye. Ufano nado. Wanu wende wabadili. Ese ziya utsike mna mwana wa ndini ya vumbini ke. Wallahi, na wende mauziso, wanu mtsudje kwa zino ngonao. Nde fani wiyo. Na mwende matunde mwone. Eba uona mndru, utsi una bahindri ya halaye zaye mwana kutso mtra Facebook. Moi et toi, c'est mon cœur, c'est mon âme, inde tama yahangu, moi et mon bébé. Bate mafoto wala, wala mwana wako hata bango tsofikiri. Ila fu, utaka kwa mtra unele po. Ngedjuze e mwana wa Azali, yake katwa rumwezerezo. Izo nde zadjiri bo wa Komori. Atata ze mwana ida mlatsa haro ndo mndru adjadjara, wandru wa paro ya. Oda, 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 wamon. Ha, wetsi nona. Ha, wetsi na, salifu mbabe ke we idona. Ewa releli ya hatu atoka kwa gwe wa. Ha. Wahulu mndru adji adja, mtsudjwa we ibana muhidi, tsudjwa mndru hubi izo nde zadjiri. Watowa roho tsena. Mwenyezi Mungu atsowa swaliti wenda, enda atowe roho. Ele, mnasera wa mzaya. Apvo ke yapvo. Ntsudjuwe ke mwana haho ngudjo djuwa ya trawe. Yabe kana mtru mdru enda ba nyitsi nde famiyi haku, ntsudjuwa wa ya irenge enda hubi. Ntsudjuwa wena enda baba e Maroku. Arka ntsudjuwa ya baba e Emirati. Kartsudjuwa baba ya Arabie Saoudite. Kartsudjuwa enda, aono mna motro mbushi, mkudu, wa mtru, aba, ima bo uzaya, bo ribe mna mwana, kartsudjuwa ya baba e Hindi. Almadi wala ya mbala, wenda tsi nde ya mbala huta, ha? Ola ya mbala hwenda kata mbala huta. Salam taka. Salam taka izo nde zadjiri. Abale mna mwana ya zaka jarasi awe mtita ne ya mtsuko telekom yebo ya hafa bo ya de. Enda maze ya garake kudjolo wa mbabi rachi. Sama ta yo ule. Rikada sa wakati sa babo na ba harlo na badamu na barutuba na babarutira. Raja na ngava ngedjize. Enda na bachi. Ode wamlatsa bese wamvurizo baridi. Si wabia labani so yikati. Adi bwana harabu kwa jiko budi tsojo so, utsojua la labo kala weni uone, ngapvo ya za mwana bale ya rumwa ze penalty ufa kwa mtima bale, weni mzaya, oto wa rupare ni bale, udo tsinjia bo kala weni. Enu joda asenyulo aso iho avurize mwana bo kala weni mfa kuwe bo mbale ele za hetu ambe, ili hamuge mziro. Au yafanya je mbaba bo? Au banu mbaba hangu, amira bahe, au yalinde we, mbaba he yatuka uzaya, ya mrenge ya be, kana mrenge batso, ibati za tsoyi. Zele zadjiri fami, wa mtsudje ngwa tsungo unongo na shabo, wala utsanza, wala ukana baraka. Sheze fami wazidjuwa na mwende matundu, wallahi ngamdjo uparise za kazidjiri. Nge Mnyezi Mngu ngutsodjo mswalitini hata ntsudjuwa weyi wa mhulu ha miliyari 10, ntsudjuwa wa mhulu ha 900, ntsudjuwa wa zingara mndru iho wa muwa hafu wa mfakuwa, ntsudjuwa weyi azala nuyo imaroko ya taka ulilile mwananyasi. Salamtuhum jamia. Zabarisa ni mina pvadjiri twabia za kishenzi, harumwa mdji wa mndru wa ezi ya Hambu. Eza o wahundrwa pvao ndi mashaka. Anenge wakiri pia wadjo dopva hijabu wodjisata zao tsi pia. Andru wa kabila iho pia. Au kaka pvo mna idjomba wa hezi ya Azali. Habulia mna idjomba enda yalola iho na taratibu yalole mwanamshe wahe. Rantsu vumbwe madzina sha tsi yero ane mafoto leze ndrongo pia. Sha tsi ambilwa zuni wandru wararu wa mndru wa ezi. Ngamina wana mawendji rasoma pvwadzima mndru wa ezi, ngamina wandzani wangu, ngawa alayo mpira. Zitsambaliya ya uka, ngapvo mna idjana enda yalola mwanamshe mu mndru wa ezi. Warenge ze mali za mbwani se ndji zamba. Warenge ze mali zahe, ampwende zahe, asekulwa. Aisa tino pvi zamba la ulwenda. Ewe ndo pvia tsa mwambe namna ino. We mna idjomba wahe serse utsina dini, utsina damu, utsina ndrongo, kamu mndru na mdema uzise zadjiri mndru wa ezi. Ba izo twabia za kishenzi. Izo twabia za kina haramu. She mzade uwo ba. Eka kweli. Na be dhahabu ya wandru enda be renga udalole mndru watsi. Eba anu e mna idjomba. Wallahi ngamina madzina ne mafoto pvanu. E mwanamshe waho ngulolwa juzi, juzi, juzi. Djwambe ukana kuna ulala hunu lelo bahari ngawe daone ze mbwa za Azali. Sana ka upo mdjisheo, pvanyiwa mndru wa ezi ngamdjo ka udazena mna inu basi, ezi ila karari mwaka uhima mdo towa. Mndru wa ezi kapvana ukadjau, kapvana ukadjau, kapvana ukadjau, kapvana ukadjau. E mna idjomba uwo kweli ngudjo yadumise. Shimedji wahe yalola juzi yatsuwa ya umema djate mba fukate. Na mwende barike dhahabu ya himu mnike pia endeza. Ba izo twabia za kishenzi, izo twabia za kina haramu. Au mwanamshe udjuwa wende zao, au wende washitaki. Sha ngwa profite mahakama ya kishenzi, ya kina haramu, ya kifahavalu, djuwa uyidziwe mekine zendrongo zidjiriyo, wafanya izo wandzao. Wafanya izo wandzao. Amwenge yapvo ngaridjo no alerte pvanu. Maudu. Eka karidjaishiya taharukati, karidjaishiya mdiso waho mdji wa mndru wa ezi. Bahi ngamdjo uyelwa ni madzi yapvo, kaka ndo uvumbuwa pia. O wandru warende ze twabia izo, no wandru wazihimili. Sha iko pvia maulama watukufu waho mdji wa mndru wa ezi. Ya Hambu, ne notabilité yaho mdji wa mndru wa ezi, wambe kamna udja mahala djo ukaya, eke kamdjanike bwana we dhahabu yahe ne zulu zahe pia. Sha kweli hari we iye jeshi, hari ye utswa majeshi, hari nge harumwa serse. Ngudjo ambe kuna ulalo handu, hayi mwanamshe hangu lelo. Ngeda lale daona ebo. Ngena ngenda lale ni mwana mshe waho. Toka mwade hele tsena kwa mshe waho. Kwa mkwana pizao. Ba izo tsi twabia za kibinadamu hata. Wewe uka ulazimu eke mdrume uhende zahe. Wewe djuwa utsahe namna pvoko yaredjei yandzani. Harumwa ubinadamu, harumwa maesha na izo ntsi pia. Ngamwambo ba pvanu, o wandru watso utwa mangapvia busoda hupvi. Andjeni pvika ndja ngo mpira ndala pvoko eke yaone file ibido, ako djuwa kabala labi, au dja, au dja. Raso djana, si Barça, si Real, wendje ntsondo djuwa mangapvia busoda hupvi. Yapvo ngwandzo nike hunu nione ndazi pvi zidjiri. Ha. Mreda uzise ka, izo kwela undrabo. Babo mndru uzisa wandru wararu. Eda baka pvatsi zadjiri hata Azali kadja paro uwa mndru. Wandru wa ula wapia tsika pvo ndjaka. Ezo ndrabo ukweli. Takfini na wala zila tsika pvo ndjaka. Sha tsi dila za wishe izo na ba, uratsi ucho unidanganya bango nde tsandi sa mndru pia kweshiya, mndru wakana baraka. Akangana rukutsa mba mke kapvo wa mie ula, le mndru wa uli wandru. Zadjiri lo ka haina mndru adja ngwandzo ya commenter za ho mpira. O ushenzi no widzi wahe fédération na mkabwabwa ya tsena ndrongo zorenda sabu ola mdzadze mumwali yenda mwari gouverneur ya pvahe. Utsoka ola habala mapvanya ola ule mbazi za madjimbi na mbafeleke mtuzi, ya mbafeleke mhogwe ya tseya pihe, enda ahimile mafoto, bo mdzadze, e bala dodo biwe yi. We mdzadze mumwali we yadja mwari. Anuka bo habari bala ye moto mtiti pvahe. Ngapvo habari bala ye. Tsi nyangu, tsi bali. Kotso ufa. Enda hibiri tsitsadze ile wele dala hima ba. Uko ngesa wana Azali ba. Enda hibi ga ngoja. Sha, ngapvo ndrongo zanidjibisa. Na ndapvo yakaya. O wadzadze wahe majoueur, wali wavulizwa iwe. Ele bala mdzadze pve mbwana, na opia wavulizwa iwe wakamala mamarentsi. Tsi wapvo masanyilwa ni vua hata, wala tsidja djiwenge wa parla la ya puha, kaka mna uparo kana tere ya madaila. Kamna uparo, tukana tere, mtu kamtsanyilwa ni vua hula hata mwenye ukana mwana Azali we katsu mwazani, katsu wazani, o wana hanyu na izo zontsi pia. Wandru wahulu ze biya harumwa internet na izo pia sha, enyi yatsielewa ya Azali, ke bala ngwa binu kakwele fédération ya howedji. Waratsizo akali izo pia, ko yo, wadjoba kenga ngapvo ulo na hazi. Sha pia, wakahama bala ulo ndo waro mpira. Wandjana tsimwelesani sha wale longa pvo mndru ulo Komori. Haonele foto halafu, tsitse hata ile foto. Na mwangalie ndo ile foto eza kado zadjiri wodju, ngaranisa wodju. Owodju uli nushati. Amwana uli nushati. Mndru katsona mba tiriko. Hontsini, emihono, ndzidru. Djidwa ishila ila ndo amba shipo kiloti. Halafu e tiriko yo wodju, inu yaonesa uka nge hamili, inu veri. Eka mwona ole shati koli. Inu shati, emihono, apva tiriko, tsa inu, opvo dju nde ya veri, sha hunu tiriko ya mero mie. Aina ba inu ya pali safa. Nende likantsi. Atsi kantsi yaone mpira, inu kena djana mpira. Sha ende akantsi ngutso se kuwa biskuti na shokola na maindeli. Saba, eba nu waenje sasa, eba nu yakaenda one mpira. Au bana nda katsumu yakaenda fungue. Ha? Enda kantsi ngutso sete. Na ila kuma na dunga mangu sete. Ngutso se kuwa biskuti na bele, mna lata buamba na mbrige, mna lata buamba. Halafu ritino abi. Adju hangu nikolo mhono uli wa uda zafanya hama sikitiha. Eze kudja kaola kantsi na. Adju hangu nikolo mhono. Ile, udjua kapvasa ini sidjo djibwe ngeya ani kamna itswanye ndo yetsi ya irume raha naye. Abdullah, kairenge Fatihu ayo. Ntsi baka pvatsi opposition. Renge ntsi ulelese, wende wayangamize raha napvo ya roro. Djuwa bo Fatihu enda renge ntsi, ikadami. Ikadami enda irenge. Rane mweza shunga mbaba hwende akentsi na ine mdjuhu, ngutsose kwa magato na biskuti na baba ngoda one mpira. Badi sinanye, badi sinanye bo wa Komori. Karishirwani. Halafu indi. Matshi djau, djau, djau. Wakati raone matshi, kapvatsi utsudjuwa ka Maroc yo kipvundja, mamlazimu shenyi wandru mwabanyi welo amba bo mpira. Naremwa mndru ahuremwa, tsi ndo rilio, pvanu, siri ngamia sisi, pvo raremwa kume ni Azali. Eza he Mwali wa Tofre, wamba riremwa mararu. Djaza, Abdou Naswiri, na Akbaru, yao mararu kwa hata, il faut remarquer pvatsu. Iyo nde symbole Mwali waloni. Wakati mwendo harumwa matshi. Pvanu inu kwatsi hama nda sira zo ya uramba matshi harumwa gaze ya kafu na hindrini. Na mika na kabwa za ajabu. Sha wanu wandru wako, we sélection yahatru wanu wazoweya ura harumwa pelouse, ndrini za kimanga. Wazoweya ura masihu. Wazoweya uono mwenje. Wazoweya ura na baridi na mvua. Yapvo iyo kedjaka ubidi pvwake différence hakuu. E dalili ya mwando, ndo uka e goli wahatru, randzi ola Al-Hadhir, ola ya paroka numéro 4 yende yakauro mpira. Hari namna pvoko inge ola hendo continuer namna ila hadjotsaha ya ni équipe zindru wa djimontsi. Be mbwana pvahe, hazonesa pvahe, mbili. E goli wahatru djana, hazonesa. Yapvo ifasiri apvo. Ngasi amba langa nani pvo langa, ngasi nani pvo djokiri wala ema Marocain, wa Achraf Hakimi, au mwishiye Brahim Diaz, Diaz, uro dahupvini, uro Real Madrid. Sha yapvo ifasiri apvo, randzi rashinda ra bloc, rara première mi-temps, nul. Ifasiri apvo ya entraîneur yeke pvahe mndru mwendza indrini, yapvo wakati yorisa, ngasi prêt, nafanye système ya ukana, nari avancer mbapvi. Parce que attaquant wahatru kadjadusuha, kadjalemewa. Yapvo, narambiye mdzima ukana, risa rimetene, ngasi weme, naripvehe mdzima, rangaleke ritamna pvipvanu. O mpira ina wakati udjo djwa pvo rihopveze o mbinguni, ba inge ridjo upveha Egypte. No ili rireprene. Sha mwende muhelele ya mvua. Wala ngwaone enga vanki maila de ireso mpira. Wakati wola yenda kanda pvo mpira. Engeri kana, yoda ila ya Samuel Eto'o, rakora sina Cameroun, ola amba kana, oyanda dezema kamzidi. Kazadji kana ndru yuda ishe engeri kana wandru wamba namziera, wana mrema tunte fara. Bo ola wakati akaenda pvo mpira ula kaudjari tunole bila mando, ola wahandjiye ele ba wali ndjia tile djeza hata, noni one be va, inu wandru wadu wenda utunda. Yapvo ila dia kaudja iri sampanye. Ritini wa bi, sha wadjuwa ukana karitsina wandru wa utene, hauka wanu wedzi. Wanu wedzi. Ridjokana na metene, capitaine yenda tunde bayi sisi tulo pvo djuro nuka ila hors-jeu, ola wahatrenda ndji ya hula. Angu atwamba, rahe djapvuwa sha, hapvuwa nge akaubeleze mbio yende. Hapvuwa kweli, sha hatrenda ndji ya mbapvi titi le bawa, hauka waka waile upande ula droite, ola kaenda yadjia towa mpira, yadjia pasize woyi, woyi atrele bi. Woyi joueur wa Real Madrid. Sha izo timu upande uwo. Ritiro ele bi. Ikaubidi. Wakati raisa ra mene. Pvanu, ulemengu pia wesa unu kana ngari défendre o sha inu. Enge pvanu pvwaka joueur pvanu. Enge pvanu pvwaka joueur pvanu. Ikayao ngena ndini. Personnel ya uka ngu dribble dja Ronaldo djeze we ma joueur wa ndini. Apvo hadjorenga pvala yari fanye pvanu go pvala. Iyo ndiyo rakaulinda Rafiki sha katsina expérience haku. Basi wandru rari mwali lenge handa tele bila pvala hadjo kaisa, wandru wandise négocier namna hadjo kaenda. Hauri sise wasaya, ili wala watsiri sasa nyi haku, parce que wali dominer 75. Sha, izo djisasanya wasi izo kweli, wanu ngwaona mfungo. Shenge ndari marquer dzima. Yapvo idjo ritsa mvupvi, yari wababaise pvala ri terroriste. Sha ritso djisasanya. Ridjari bwabu ila, kudjaona mndru enda sagiro kana ziya ngoma ntondera one pva, ngoma ntondera one parce que ila hors-jeu. Sha rida saka djela tunda ta, rafanya pression. Tsi de fédération, kawatsi pva mndru yafanya mbaye, fite kana, non, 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 na mndru matunda izi, ila pvatsu. Halafu ridaza, wala wandjiye ze nvuu pvala, warikaze la pvili. E la pvili, ngapvo mvua, mlemewa, risasanyiwa. Engo konwa na ndrugwa mafitse namna indrwa no ono kana, wao ngwaone e terrain. Ngwao hao, e ma supporters, wao pia ngwao wao. Ntsi harumwa ye penalty bo mze, ngami harumwa ye hors-jeu, turu, ndasa uchileza mbwa, baba, kai, ha, tofanya mado wandru wa mkaba, baba. Ntsi harumwa ye penalty. Yo raha ntsi harumwa ye penalty ho, ngami harumwa ele bila kaudja hors-jeu, halafu linu bila kaudja oyatiye kupsizo. Ila pasimbi, ila foti ya hatru sisi. Hauka lelo mahara walo madji. Wandru walemewa ne baridi. Kamna udja ukana mpira harumwa e zone ya hatru mndru afanya bêtise namna iyo. Hama joueur mndru ukana wanu ngwaona nvuu, ngwao harumwa e terrain ya hao, ngwaone ma supporters, arbitre ngudjo djuwa udominer. Yatsudjo ona mndru ula mpaswa sha itswa. Apvo izo ikao lazimu ike wase kuwa hula shi entraîneur ngwandzo ike wa bale pasi, harumwa mahala walo mvua, harumwa pvanu woko, waisa walemewa, risasanyiwa, yapvo wandru éviter ze danger, harumwa wandru waro mpira, wao, sha wandru wabo matsha bwana wana rajaranga mia pvanu, sha yele mna kobidi. Risa ritele première mi-temps, yapvo sisi ngasi kiasi ya ukarerere sina. Yapvo wakati ya entraîneur, ngodo yafikiri e namna dja pvasa inu na nifanye, e ma Marocains watsi risasanye. Zabariwa, namna dje watsodjo risasanya. Na nipvehe ma taka ende yangari Rafiki. Hula, haina kati djo parisa mpira wa sisi, rifanye danger, wadjo ureplier mbapvi, watsu riremba mfiya. Wantru riremba mfiya. Sha ridjisasanya kana nze ndo fanya petit paquet, ha mahala walo mvua, wagliseo, ralemewa, wala benge walemewa wafu kwana udjua, hauke, e wandru waone ukuru wa shiware wa oyo, waheze, e wandru wa shene ze hawara, ne matreneri wala pia, ani mkwanzo ede ya le jori mema ulo maruki ya mhuli, si kaptsu djulu. Apvo ngaso shindoni, nge bidjo ridjitowe 100%, harumwa mndru yelwa mpira. Ba weni mndru uno mpira wa pula ngutsozo fikiri dja, wata Azali ngudjo amba ulo mpira basket, yambe, paswe mbaba ulo mpira général. Apvo nge, rishinde, rishinde, rishinde. Ha, she karidja shinda. Mbeza sinema. Karidja shinda. Karidja shinda. Na si on doit la première mi-temps, 45 minutes na sina équipe ya Maroc. Ma organisateurs. Walo na ma professionnels. Hata na sika sina ma professionnels. Ngaro o troisième, quatrième division. O ura masi wa made mabani hao. Yeka nzo mndru amade ami. Ya zia ura mpira sasi, tana sa fukare na sa shenda na se nyula ni djua. Enda una masihu ya tso wona yu anzo yende. Yeka dja djomba kana pvanu uri dominer. Hauna zuya ura harumwa Kongo na kafu na gaba, nenda na helele ya peluzi, ntsuko urele handwa mamna, na idjomba ya tawanise nzi. Sha, e match gérer hanayi, parce que première mi-temps ika, ritene, revite danger, awe ika ulazimu. Apvo kana unishiliya, sha ngamtsuhamba, ni mlo pvanu mtsuko usekua, sekua. O manga pia usonda hubi, yo nde yaka ulazimu. Halafu, wakati mwaparisa mpira, mwalemewa. Ile bela, le nina Turki ngamdjo udjua kezo na bawi zono kwa zadunga nzi. Wakati waisa wana karilemewa. Parce que ridomine wanu ngaritene, uso afinga rijene, risa rilemewa. Risa ri première mi-temps. Na rendera essayer, hula. Ya kwa entraîneur, e mi-temps ila, ah, bon, c'est bon, ringariteneo, e ulo danger wanu dobi, rimwatake riwa, zo, sha na ripvehe wasaya. Ba wala walili waza watsodja pia, wadja walisasanya, ate gole nge wakamkeka na mtao, hadjola la hula, boko kata pulu watahilo gole wahao. Emba indrini ndzima rakani ole ila itashonga tsena. Wenge, e match i gérer wanayi. Wakati ye hors-jeu ila bila ika ulazimu rihisi, ridjusise, riwonese ukana pvanu ridominewa, arbitre ola atsidjo yekeza bêtise ya saya. Sha nazikari mpira nyi wandru mwalemewa, mtso ushinda hata mwashiliye mi-temps. Kamtsu mwenda mwamba, ataka umwa, mwa usekua iyo, ba ingo mpira mtso usekua mupve libi. Au mupve iyo, hata utuka urongwa ne mvua. Sha mwende mwada semwe mda macha uta. Wala bati, na mwili de mko, bora tsuro mwa matsanu, bwana. Ayo tamba kana hari djitshindi, hari sari djula. Yede ne, de ule bani, ngaba, tsi djaka djeza ntsi kata. Bani ma hari itso djoshinda, djaka djeza ntsi zindratsi. Oko wanu 11, 11, ura na ndru macha. Ah, sha wala wakana public, sha wala wakana dja. Ashe, apvasa iyo ketsi ndo kaya. Msha wa Real Madrid, tangu dizilwa. Isha Barcelona dizilwa. Joueur, joueur. Eni ya djanga, ashe, katsi ndo, tashoka wanu, moto enda kamba machidala, katsi masahiri, mkatso dju. Zo ndizo nakandza nambe. Apvo nge apvo. Izo ngama pvo wa parora mpira, wadjuwa, waridjuwa, uka ngaridjuwa mpira. Ya uka eke occasion isangiyo ndjema, e match ika bidi rire partout. Si, e namna wamene pvala. Sha ngamdjo kamsa mlemewa. Swango hezo majoro wala pvo walemewa, udubise wandru wadji ubana mvua, wa bousculer. Ba wala kwana uhezo wahao, wala ngwa ba, waona Achraf Hakimi, wele meilleur joueur wahao. Au waona ukana Brahim na idadi nge we, esi we umdusu. Sha katsi ndela na petit paquet nyi wandru mwalemewa hata mwaremwa ni mvua, mwaremwa ni baridi. Rawanisa la première mi-temps, ratsotsena. Halafu tsena, ritsinwa bila mafizi kamtsuzi, ya manu kamsi maheza ba, ya maonesa, ukana, no, no, ila hors-jeu. Arbitre adjo ndjia Mbappé, ti Mbappé, ukaba nkole tsi dolumu wa Komori wanu tsi wa buzili ya penalty na djau djau na djau djau. Sha mwene mda, sa mda, danganya ma, ritsinwe lebi, enu husila, idjwa herege nikawe mwana olo mhono, sha katsuonesa mamba masikitifu mba sambla. Sha adjwa, ye, kasina hadja, kaya adize biscuit, ani kwa Riyad. Wa wana haramu wa he fédération. No wedzi wanu, wede waregeze pia wauliza Warabu. Halafu wa Komori wangu hawenda hula wede wala watswa iho. Eza ndjibia ndo wazaze wa he majeri wanu wenda wala tswa iho pia, watsia kasi karibu. No, lezi nunge tsena. Nani ni yadjo ula wahafu yapvo, ntsodjeda za djo siku fahadi ya ulwa wa ya hafa, ntsona luko mazirende. Apvo nge apvo, nyi nde mdjuwa, mdru kakana shansi pvoko, wandru waili, eze ntsi ngizo na wandru shihwi na zihwi. Sisi, uli baka sina wandru waili wapviri wende mdegeze biye za hau mzuliza wandru watsitsena. Yeka mtsuwa na usheti na una haramu madauni. Wode upande uwo nakandza nambe eza ho mpira. Tsikandza namwambiyeni ya uka, nyontsi piya ngamdjuwao ezidjiriyo. Ngapvo groupe ya wandru meki ya Moroni, wanuniya ya ukana, paka mpakani, wafanya wizo wandzao, wasisodzaha uhusu eze mali zindjiyao. Na pvanu ngarivumbwao dhahabu, sha pvanu owandru wahaziwo meki wasisidza hama dja uka wahidi dhahabu hata, ayi, wahidi mali hata. Hayina mndru yatsuretire mapesa yahe ngwatsuwenda ta wahundru warenge ze mali zahao. Ngwatsuwenda wahundru warahidi ze mali zahao. Ngapvo wanazidjana wamba pvanu nga wadzadze hatru ndo wadhulumishihao, wadzadze hatru masafarini na iho, wanu watsodja wafanya zitwindi zahao pvanu ngwatsungo udhulumu, na utiya masharini yango one dhahabu ya wandru, inu kesi wandru wadji, dhahabu inu idjo kailipvwa. Sha wanu wandru watsodja groupe ya wedzi, Apvo nge itsongeza ngapvo wanadamu wadjitowa fidiya ya ukana, kayiri, ba pvanu wandru wadzadze hatru, wa masafari ni radja raheri yali hatru na ipata habu yahatru pvanu, be ridhulumishihao, emna idjana we hapvulwa ni watukufu wananya, uparwa alisaidiya la harumwa mdji mtukufu wa Usibo. Oitsandra yani. Kwendo prezida oya somwe dini nguro Mnyezi Mngu kana ukadjo wandru walo yapvo no witsi. Hatsa waya dungane daye ne mwananya woyi, Docteur Hussein. Woyi pvahe ngondo conseiller. Ngamonao. Wanu ndo wandru wadjuha, wandzao, wende wawane nele beya la Farida Mwalimu, eze usu Ahmed Abdou Latwif. Yapvo ngapvo wandru wandzao wateke na ukiri, wandzao wadhulumu ze voti. Sha wanu waonesa ukana, karina udjuwa utsoda zena mna inu kweli, wadzadze hatru ne makoko hatru, watsodja watsodhulumiwa pvanu hata enge pvanu emeki inu ngiyo na wanadamu. Walona haya, walona hari, franchement, wadjuka waono haya uhusu, eze ndrongoo rambwao zo pvanu hauka, tsasi risarandisa latso wandru, hauka owandru piya watrawa, ngwaendo zao. Owandru watrawa, ngwaendao, ndao tsaha undru watsi. Apvo nge mwananyasi woyi, Docteur Hussein Zainul Abidin, woyi, numéro ya tsanu woyi. Wolo conseiller pvahe, daye na Ali Said, e mwananyasi woyi ramonesaniye. Hussein Zainul Abidin, ngwendo, ngapvo wandru wendji wana ukana, wanu watoto masérieux, ngwandzo wafanye coalition, watsanganyihe. E mwananyasi tsoyi. Na mtsungu wewe wana, amwona, weitsi Mitsamihuli, weitsi Mwikoni, ohatru. Weitsi Mitsamihuli, weitsi Mwikoni. Apvo ngapvo wa Ikoni, ngapvo wa Mitsamihuli, ngapvo wa Moroni. No ridaza. Lelo, ngamwonao, wanu wandru, ola musibo, untsu wa muda hupvi, sha rivumbuliwa uka, wanu wandru mara Mnyezi Mngu, wanu wandru waaminifu. Wao ndo wadzadze hanyu ne makoko hanyu. Nyi ndo Ahmada Gazo. Mi tsi ndo na mkafiri wa Ahmada Gazo, ngulwa wa le 9 décembre 2018, ko hanyu kwa mna ulwa wake mdaza. Tsawa ina sunga mtsungo uliliwa. Eba ngamfikiriwe dhahabu yahibiwa, ikiwa pvo nyinyi kamdjahibiwa, uka mna uhibiwa. Na mwende iho mwende mwadone ze surprise. Apvo nge namdjuhe ba Ahmed Abdou Latwif Mde. Hapviri haya, Farida Mwalimu hapviri haya. Sha pvanu ngamwandzo niuzise. Eba nu Farida Mwalimu, emba dhahabu laila ya djaniyo yapvo. Uyihantsi. Shele udjo hudja apvo eke ngwandzo yaredjeze dhahabu ya wandru. Yadje, yayiwone, au urenge ngondo zaho pvaho, batsaba kwazo ufanye mashuhuli, pvapvo na pvambu katswamini mndru apvasa. Au kenge nyi wanadamu mdjoka mwende msezise Laila, msezise Nazra. Sha kamdjazifanya. Kwa hiyo namdjo mdjeneze nyumba ba fahari tsola rudungu kutsolivumbua na wanu kweli. Kamdjazifanya, Ahmed Abdou Latwif ndo amba, oh, wandzo djo. Oyo, oyo, mana oto. Mi, na, ari Farida Mwalimu amba. Nyo mitsile na yibe ya hiba Laila. Ba Ahmed Abdou Latwif. Wanu ridjo karuwanika shahari, ngwandzo keri sarende ruwanika yo Dubai. Aruwa ibale hwenda Farantsa. Yapvo ngwandzo ribale udja mde. Ah, waziri wale udja mderi wale ohayi. Du, du. Salam taka bo Ahmed Abdou Latwif. Ohayi, ngapvo wafikiri katsoka wona Dubai rura jazayo. Wawe hali, sha, sha, kutsu na mda uzihiri, beka, mna idjana madwe yulo na doktora. Docteur Ahmed Abdou Latwif, docteur Ahmed Abdou Latwif. Oh, oh, wo mndru makini, wo mndru djau. Sa uyo, owamonao, weyu docteur Hussein. Ari weyi mndru mwaminifu, wa shahida shahidun min ahli tsanyi, nyi mwaziona ngamzambao. Ok, na mbezara kamwe de mwarepele ubo, emna riyali wa hanyu, ne mba dhahabu ya hanyu, za kome kizirengwa no wedzi wanu pia, na mwende mwawarepele, mwende mwatsahe mna idjana muusibo, mtsahe ne mna idjana oyi doktori we wasa woyi, sha mnguna mpwene shari sha docteur Ahmed Abdou Latwif. Mna upwene shari sha hahe. Eza he mtsibale mba dhahabu ya Laila ba mujahidi ngwawe yapvo, huono mba dhahabu Laila Said Hassan ya wahenda ihula djanizo yapvo. Mbapvi za mahindrini za shaba djanizo yapvo baka iko babere surufu. Wambiye bo mujahidi ba uzidjuwa. Wasudjuwa ile kahende za djamba sikaridja ona hindru pvanu. Azo ndizo, wo ndo upande wora kwanza nimwambiye. Apvo nge watukufu. Ezila keke cheche seda za kantsi fada. Ndahupvini. Eba na ndapvi wanda waka wona mpira. Wanda wakantsi fada, ye wakantsi fada, le kumba, le bushe. Ah, ndizo mkwanza urishindwa. Ah, ndizo mkwanza wa ili kwanza. Ngwa hamazire, wa mando da sekula zindru hata wa hobo, mabachane, lili kwa sijwa haina mando wa paradis. Ege mkana ubinadamu usiku, ila ibidi mzifanye zila, hamu ila mkeni usiku. Ahmada Gazo ya ulawe mwananyanyi Fahadi yadja afuma. Alati kamba Azali ngu pombe yadja mdruzini pvala tsena pvani. Ambe na mbale ne mdru mdjina wadi wadzi. Kamtsina ubinadamu. Mli hasare dunia. Kamna kauhundra akhira hasibabu de comportement ya kina haramu mlo niyo inu. Sha mdjatsu ka supporteri. E mwanama ya ulawa yafe. Raka ure makosi wadzima ndjeni ulawa nife. Mtsoda zena mna ila basi. Ari ndo pvwashao. Kamtsina ubinadamu nyinyi. Kamtsina ubinadamu. Ngamdje mka mwanadamu, kutsuna ba indru wahala, kutsu revendiquer, kutsina hamu, kutsina madji, kutsi revendiquer, kutsina, kutsi revendiquer. Mda, kapvatsina lapitali, mda tsa, ende ngwendo afto, tiye, sita busi mka mtsilo jari, mpira basi, eke mshindo, se mkwanzo, ile koza. Kuna ushindo sa Moroni yapvo, baba nuka randzo nifanye. Yo ngandzo mapesa, yo ngandzo andrado na madji, yo ngandzo mkate na sardini, yo ngandzo eze na wili, yo ngandzo, sheka ishiya ngapvo bali ba inge ngiyo Marekani ngudjo shinda hundre bi. Kamana, wadjo piya ba Marekani. Wende Maroko, sheka wamba na mse Moroni, wende badali wo, wanasho hanyu ba watolwa se nyandzi piya. Wasabisa piya, wananyanyi wa hobole zire, ntsaka pvatsi udjo henda, wandja zibwara piya, yo tose kula mitsi. Ya basi ya djo hambe kana pvanu, epvanu inda ibi, wale mwana mshe wangu zimbe hadja fanye pvahazi, hadja arisaidie, tsoyi. Hadja ni kwa mwana. Hadja na hamili, ya ngutsori bela wana mbatsa. Oyamba hadja tsaha mna riyali. Ladies and gentlemen. Amina mdjomba wangu. Para kopera. Ola yaka uwangana daye na djera. Asisi, tsidji ula Djomani, tsidji Ntsaweni. E ula kachalo wa hindu, ula tsona fidjo, tsidji ula, bese ula Djomani, ele fidjo ula. Ha, ula kiyo ndini ula. Abe alenga la tsidje videti heda iheza wale daundwa riwala wa djambe. Embe ila rike tsunda mvulana ya isafiri. Amba udjo isafiri, udjo nikwa tsidjizi 10, tsidjizi 20. Amba ngamdjo isafiri. Yoke wanao, wandru walo wala piya, yoke wanao, kutawa, kutawa. Basi enda pvala, enda iga isafiri pvala iye. Ba wandru walo midjini ula piya. Oh, lwa mvulana mwikoni, kompera. We mvulana wo, ena mna kawibitsa isafiri. Kompera, kompera, wone mvulana. Halafu wola mwenye videti, e kompera wenu. Ah, kompera rende. Wende mbi asubuti ya safiri mbele me. Ha, ndini? Wende mbi ya safiri mbele me. Ha, wasisi wende pvani, wo, wende pvani akaenda lo. Akaenda lo enda. Wende mvulana ya safiri. Na mbese baba nubese mtru hamu, mbese mwananya, wo sha wo tsi ndaye. Wende watundu wata, wa utu ola ndaye. Pvala enda heze gala, waenda safiri mbele me, aliko riyali, arula bale videti, asiza iyo. Bahi, enge pvanu ngasina wanadamu walona roho. Sa wanu kamdjaliwa eza hetirike. Leo, kana we ike wanu kwadwa hunde hindru we. Eba, pvana pva shati, au pvana pva tiriko, ndzidu, au pvana pva hindri. Eba na pva hindri ye kweli. Eba nenge muziso kama na pva hindri mndru ambaje. Mndru amba apva shati, mathala neke hata waharengwa ni djuma mfumtsanu mwandzani wahe au mwananya. Wandru wamtsa, ko ya ronele ya mkabwabwa, kapvatsi ya wana mkabwabwa, pvana pva hindri. Ngapvo yatru amba, ashe, wapva shati la kosi ndzima, apva shati la hindri ni ndzima, la inu ndzima. Inu itsatsa ziyo mathala, apva shati la hindri ni ndzima, motsi. Na tiriko ya pasteki, halafu, mihono ya mhunga ndzidu, tsa inu iroha. Eba mndru adjo sifu ka apva hindri pvanu. Apva tiriko ndzidu. Au apva tiriko ya veri ya pasteki, au apva shati. Bahe yatru ambilwe ni mndru adjo amba, unta vertige mimi. Una bego ya pva, babu nta paro na mndru apva nguo iyo. Ayi, ba wapva tiriko ndzidu mihono mile. She, bo harika na hindri ni ya veri. Una pva shati la kosi udzima. Ilo lihanda upvi shati la kosi udzima. Ha, hadjo ta mndru mabironi yadjo mwona. Shati la kosi udzima. Tsibure we irafiki enda rilatize le biba, we mradja himile nuhusi inu bahe. Tsibure eni zari hundra. Mani mwenesene e mafoto yenda ya kantsi yaka. We ya malaru madine, we kataka wana mpira. Sha pva nyinyi kama za mwabe izo mwaona, na mtsoda sa, mtsoda tsatsasa. We ya laru madine, we kadja laru mpira. Enda kala ntsala tabu ngutsa sokwa biskuti na mahindrini. Mdru awo. Tsoi, tsoi, tsoi. We kadja laru wana mpira. We, ntsudjuwa pvana katsumu ni ntsudjuwa pvana laru nde mani ya pvoko, hata djo usoni kodjo ngutsorenge avion yende Maroku, ngena ndzaya harenge avion yende Maroku. Tsoi. Aba, ele she mdjomba we yapvo. Ba, wandza ba indru wora na ziririwu. Udihe yapvo ya duhula. Ndaparo na mdru ala wona mpira wa bwa bila ya wona nuna. Mi wona mpaka zwa mna bute wa madji. Tsi nde pvatsuka mndru pvala ya mtini ya sumu ya mbuhu pvala ya la pvala ya fa pvala, pvoko ya pvo, ridjo kari hama rirenge kupu, wallahi billahi. Inganda afu, aliswa sumu pvala hafu pvala, wallahi billahi ke. Bese ritsodjo tendo aéroport nele nalide, selakati. Djena be, kupi mtani yo, wallahi, kupi, mtru kamdjari bela kupi amanda pvo mabele maitini. Au mwila tsa iko pvo na mpaswe mba lo mpira mdje ba, Ballon d'Or. Ashila, he. Wanenda asonyo mna hindri ni waveri, amada wanu wanandema, wadungo udja umwaniliya, afanya mna sukuti waveri. Ate sukuti. Ayi, ila rege mweza shome, eda suku makulu sundji. Atsa hakantsi te, na mwene weibahe. Wei mumali weibahe. Eda pva bafuta. Karishirwani. Eda apva bafuta mamra kaida umra. Eba ngo mwana weibahe. Wei mumali wei. Awe eda yampulilia weibahe. Olo. Wayimbe semani yeye kaba apashe le gari bahe ngudjo kama apashiya e Concorde ila mitera apasha udja Komori. Basi kutso ba izwa le gari ino zunguha bahi bahi. Tsatse mumali kutso djuka wenda, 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 wafanya mbahazi, eka usoma yindru. Awe na tsitse djo, djo, wenda, wenda mipira na maroku, wenda. Trawele saho. Trawele saho, wo. Ele be mvayi bafuta ntsi ya wanu mampira na tsala mvu. Eba nukudja wana kanga mvu wa rupia wa vayi. Mdru dja wambe ura mani pili mone. Ha. Ngapvo mvu. Wandru pia ni mdru ava mama, tona maindini. Eba nukuda ava mna indini mwe uta. Eba nunga mwena wakamtsona mwana. Ata ukumbi. Ata wandola mweze nyi kumi kwa vaya uta. Eba nunga mwena wakamtsona mwana, nundi mna sina sakata buri. Washi, washi yei. Wei batsona mdru ya mabi yele na ngoda vaya. Eba nu hedja to vaya. Besa wanu. Hedji besa to jo vaya bafuta. Zini kesi za pvanu zini bo. Ebe nzi twabiya la zibi zitru. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah. So, ibo rafiki. Ewe dja tayindi bo rafiki. Tsalini, ndala rakazani werise. Ewe yadja tayindi we mreda heleleni husini wanu. Wandru piya majori piya ngwao upande wa hatru, ni kwemba mpira ila kutsidji makinisha. Sha ngawe hama pvala husimbuha, hata na kudja simbuha, wenge unda urenge mkeka hau, ndo wahe uswali tarawehi harabu, mpira udja tinu wao. E mahala rakaye. Amange. Haina vyazi haina. Wanu mi ndo nungo na pizi washa wanu kaptuona. Wanu ka vyazi haba nuka e machipulo aba o mpira kotsuoneha. Ngamwona we yanzi wa pvanu, pas de match aujourd'hui parce que le ballon est introuvable. Tsimwambia nuka we ya ureleza. Namdje mnambie pvanu kweli, na liba mwango rizambe bo Sufa Samiri bo Djai. Pvanu shini ndi shino marumboni hunu. Wallah tallah, namdje mnambie. Ba, ata wazade wadungu amba wazaya, kapvatsi ulo ne mba inu. Pvanu shini, yanu mahari. Ha? Yanu mabibi. Inu hawa. Nge amade mdrumshe Mmiswiri. Enda ya baliwa ne mdrumme ya luhamili. Enda tsowe. Weya rike hamili kasina muda mwindji katsuza mdrumshe hangu we. Ha? Weya rike hamili maha mindji katsuza. Abo? Ona enda fanya radio, abo nge biye fanya radio na ekona tsidje scanner. Ya hawa wal gazi. Yo hawa na gazi. Ha, eri, hawa na gazi. Ewa inu ndo biya itsi. Eba neze mvu zahangu ne mba madja kono kono idungo ulelesa, eba nuirende ha gazi. Bahi. Ama ntsoba pvanu kufanya ndrongo pvanu kutsina ndrongo kota. Amba, hawa yo roho dingoni, sha pvanu usoni yo kapvaro hao. Ayi, zele za unda Azali. Eba ni shini ndi shilo marumboni ha Sumani woye mba inu ilo namna inu. Na pvadje mndru pvanu yatsi yanambiye, ukana, ezi nu twabiya ndazi pvisi. So, eze titiri zila wapia wandru warantsi o mpira ngwatsuko hamba ukana o mpira kotsuoneha. Kwa Asumana urenga autsatsaza o marumboni. E inu mkinike inu hindri inu. Ewe indo pia dungana naye. Wane maadui ndo wendza shonga dungano nao watsungwa kana. Son Excellence, kairi, iyo ngiyo titi, hauma mfanyia X, 5X, 5, mwamnika ya pvaya pvo. Sha bo ndi mwafanya mna tiriko ya djari patient ibwe namna inu bo wa Komori. Henye, henye. Henye. Intsi twabiya bo wa Komori, nyi hamba nyi wandze ntsi yahanyu. Intsi twabiya, henye, na mhozwa ne ntsi inu bo. Na mwende mwafungue Sambi, ba inge mdjo mtramino eti yapvahe mpaka ndu na mba idini yadje yaonese ukana tswayi. Bo, yetimizi ya mwende mwamredjezo piri, zo ba yatsona mdru wa umwaniliya. Mi ze kufuru zinu mi ndja paro zione, ze kufuru zinu. Yahe le shati la hukosi udzima. Le shati la nkudi la hukosi udzima. Ha? Idjo bo hare le pasteki, e tiriko yahe pasteki. Ha? Idje o mihononi, wone mihono yahe tiriko. Ha? Zintsi twabiya. Zintsi twabiya bo wa Komori, wallahi billahi. Pvanu weka tsu présenter mtsudje hau katsu présenter dahupvini. Wayamba ngu présenter ntsi yahanyu. Président weka dola haina pvahindru. Weka dola haina pvahanu. Président yamba hatrende ya wandru kwezi bo watukufu. Tso iwe tsoka we mndru akanda harumwa mlazo mwana. Haina mahala djo ona mba hindru yatsuenda yeleshewa yale. Enye. We yakaenda one mpira. Wana twa kata aone le bili, akawangalo mpira pvo. Ritsinwe le bi, bahi ngudjuwe yanike ole mhono, owaritiniya. Ndapvala ibidi yafanye ba semblant pvo, kadjaka witsi mndru leo na Janet. Sha ibidi yafanye ba semblant. Abdou ila ntsina diso na mpira ndjaparo na mndru yale shozi eshtaka ilo. Ndjaparo ni stwabia zinu, Allah, Allah. Président we kadola mba ilo ina pvahanu, président. Président kadola mba ilo ina pvahanu wa Komori. Jamais. Badu, rata she bwana. Allah, Allah. Président we mba ilo la ranziri woni. Tchau, tchau. Sha basi na wala tshele le yende kulo. Ah, ngena walise maro kumi ntsina mana mimi. Mana hawo, o ido anzo ya rume, na mumnike yale ika sumu ya afanya dza mdjomba hangu. Mndru mshe we yandise zibutala. Eka eleshe we mba hindru yo urenge mwana mba haramba. Fanya magulise mwana randzi, mdzadze hahe yaone uka ngamdiso mwana we randzi kudjo trende yafe. Mi tsi djiula mba hindru rane djalise mwana. Wala ndawe sara mboke mndru mshe isa pere. Ah, ya, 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 ya. Ezinu mndru zamba yadje bo Wakomori. Ezinu mndru zamba yadje. Na mfanye concours wa mwambe mba hindru ilo marumboni hula, ngeri djwa umratsini, be kadola nzarambe eza hentsi inu, edjo wadi. Kadola nzari mwambiye neza hentsi ya hatru inu. No waitrendeya. Oh, oh. Oh, oh. Halafu na mwende matunde mtsudje, mwende mwadjokana. Odi, rikaudja ruwane mwana, e hakika. Eka yafanywa na mndru mtsudje nge djamba yafanywa na mndru wandru sasali. Na mwende mwaone mwana uwo. Katsufana na mndru mtsudje, kodjamba kufana na mndru wahe famiyi ya Azali. Ola mwana yazalwa, ola e famiyi wamwona. Wallahi billahi wandru wahe famiyi wamwona. Ola washilewa. Okushelo siku ile mwana ola ila le mwana wamtsatsa, bese wandru wamlatsa wahulu mndru adja, wadja na mndru adja. Wandru washangaya, wandru wawahi watu, waone mna mwana ola, wadja, utsi ndola. Ah, utsi ndola, zanda nina mwangalie, wenge mtiti, we yama, warondola juzi, we tchau tchau. Wabali ya, ike wala, ala ufanya traitement. Bweli ha, ipvanu usa waniso towa roho pvaho, bweli ha, mubotasi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Apvo nge apvo, e fédération, no wedzi wa himili ya Azali, wende warenge mbapvi za billet, za kabili zinikiwe majuweri, ai, wanazioni, warenge waulizo Warabu, na mbale wasa tsena dje uwe wasa yafe. Adjuze Misri hadja hari ulilia. Na mbale wasa yadje tsena dje ya uwe wabaki apvo. Akapvatsi udjo mwambia nukatsi djawo. Mwendza shonga hari pupuru nkure rara dju haende hala uwe na wandru walo pirize. Na ndani hele, yandza yone seka pvala mwanadamu pvahe. Shila mwendza shonga pvahe, na ina riko ya visite pirize. Odezi itawa wari, wone, oke, uchakana, uchakana. Basi wanadamu, wala, ngarabe madjaya, wala, makara fanye djo. Nyi wandru mwenda mwaka upveya, oporo djana. Mfanya ndrongo za lazimu. Ramdjuwe tsena mwende mwambiye. Owana hanyu walo meki warotseze mali za wandru neze dhahabu za wandru watsidjwaro mahitima djo wa Ikoni wahibe mali zinu watsungo uliza wandru shiwi na djana. Na mwende mwambiye wana hanyu walo meki wayengo dhahabu tsena mwaziyi. Wani nyinyi ma indrini na mdjuwe mwele maono, leo de matshi ya pvili, sha mke kamdjuha mada iliya, wananyanyu wafungulwa, owaulwa wafanya mahakama, mwahundra maindru mwahala, mwahundra madji mwahanwa, mwaishi kibinadamu, sha na mtsedje, watsike mbano ngedjo mdisane ketsi do mpira ne mafitsi. Sheza ho msomo hanyu no uno, no mwiulili wa kamna ukana hamu, sha ngamdjo ukana hamu bahari kamdjashinda. Sa yede namna wandru waso udjuwa iho wandru wapva usoni, iho wandru wandzo wende. Djo kaza pvo ke kapvatsi ulo na suala, hau wandzo ya endjeze mbano go yapvo. Adjo kaza pvo ntsu kandza nimwambiyeni eza kado zadjiri, watukufu. Zahusu Ilhamu wa Azali, ho ya bale mwana enda ya mlatsa bala mndru adjiya hadja, wao ndo wamtsutse no wanduza he ndo wamwona, ndo warambiya wazidja, lelo zadjiri. Wandru waka, wa aéroport, wako pafu, waka sekina na izo piya, wazonesa. Kataka ule fanya traitement, wambala wandi wamlatsa wahulu mndru adja, warongo, warondo wa mndru adji, wambala wadjasa. Ola yazalwa wamlatsa, kadjadja, wambala mndru adji. Eda uzise ba, ngo, malani yo piya ngodjo wandru wa baduru, ngodjo ambilwazo. Ola mna mongoli yazalwa, wandru, owasa watsumono, owana zigumo eda wamona, juzi, wadjamba kwafanyo dalao, wandru wandi wahundro ule apvo mndru adji. Za pvili, mndru ayezi, ngapvo mdjomba alola juzi, Mwanamshe, e mwana mmahe mwanamshe uwo, hadja hadumiza e mndru yakaya apvo, yalola juzi, amdumiza yende ze hari uwo mndru wa Azali, hadumize bwana harusi. Ezi twabiya izo mdjuwa ezi piya ngwaona hamu. Sha ilazimu maulama uwa mdjuwa ezi, ne notabilité ya mdjuwa ezi yambe kana nono tsi djao. Sha hari uwo mndru wa CRC, ende hadumiza, amsitiri juzi, yo mwanamshe wahe. E fédération, no wedzi wahe CRC, wende wahibe mbapvi za billet, wandru wazihula sur internet na izo piya. Wende wazinikana masusu wa Maroko, wafanya msadjadja hawo ne bazaru wa izo basi, wadzadze wahe majoueur na izo zontsi piya. Wende wavurizwa ihwe, tsamba nde zimpare no waparwa nizo benge mkana ubinadamu na hindri nino ana hanyu wao izo sidi za djuka zimhundruni. Apvo nge apvo, omekingo wende wa revoti. Watowe wedzi walo yapvo, wandji wanadamu wandru ati. Engo ati uka Hamada wo, Mngu ngodjo wangamiza wontsi. Eke kwana uka Hamada wo, Mngu ngodjo wawaswilisha. Mengoni mwawo, mna idjana musibo, wandru wedji kwa mvumbu wa wondro, na Docteur Hussein Djanfar, wawo mengoni mwa wandru wakwanu wambao, ho widzi waheze mali. Haina mndru ulo na mapesa meki, na do para no tunda ba, ngwangaliya uka e continue ngiyo na mapesa no e mwinyi, hau mufanya opération, ngwandjiya wafanya ushenzi ya wadja wamba ba ne mekinge hulwao ni Mafrika, na mdje mrenge mapesa hanyu, na mbeze djau djau, ili watunde, mimi raha, mi raha, apvo ikatsina ndziya zo hudja, waendiso hibe mapesa yao, apvo nge, na mdjuhe mwende matsahe wanadamu wa mahule, mtsitsahe wandru wa Ikoni, au Mitsamihuli, au Moroni, wahe midji mihuu ba, ngwao yapvo ngwatsungo mwena nukanyi wanangananga, wasi yapvo ngwatsungo usisadza. Enge, kairenge habari ya ndarenge kofia ya kaza, wa kaza gora. Ba ne misundji o utru hayende, kweli. Wendo harumwa matshi, ha? Subhanallah. Ende harumwa matshi namna ila, ende yava eke. Sabire, zitabiya zahe, zitabiya zahe. Yava e misundji kweli ngondo harumwa matshi yende. Ezila twabiya nda zipvi zila bo wa Komori. Ezila mndru zamba dje zila bo wa Komori. Karishirwani. Karishirwani bo entsi yahatru basi we itsodjo kana mndru mwendza roho, wa ufanya mbano ngweza uka, o wandru wadjibiwe sha basi ulo utsodo pulwa shewa ina usiku. Meni moneseni ele foto kenge djo menu hapvanu. Komori tsa waisa ngwa udingoni. Babo tso ya djaridu biya kauri tumwa manani pvatru. Eba nuri badi rihundrwa. Badi rihundrwa babo tso ya djaridu biya bana tsukuri tumwa manani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na mwone izo rakamba pvanu leo tsena bo watukufu. Ezinu mndru za badji. Ezinu mndru za badji, otsodja ritsodubilwa bure. Ritsolapvizwa bure burwaha. Ha? Na apvo mabedja wadja iho kwa, kapvatsi yafanya ndrongo. Na mwone zinu eza rihundra leo tsena. Na mwone zirihundra bo mnyao. Amushi. Wahe daula ya uhaki, na mrentsi, ba kamtsutsaha daula ya uhaki. Kamna udjo baki Farantsa, mpwe mapumbu, na mpampampa, na barubaru, mdama ngamtsaho daula ya uhaki. Yo ngamtsaho daula. Na mdje. Na mdje Moroni. Eka kweli, ngamtsahao daula ya uhaki. Sha kutsuenda warumishie he mzungu. Apvasa ulo shababi wala pve mudjo harumwa entsi ya urumishihe. Mwambo ka ngo urumishiha harumwa mzungu, hata ule urende hele vie, ngo baliyo mkwadju. Nge udjo ambe ka ngamwendo Komori, ba ende ntsi hangu, nazi. Kuna mtsumnyanya, hata mpaka Dar es Salaam. Wandru watola muhazini pia, wandru waulawa pia wafu, wandru wadja wafanya mbali za projet yapvo pia watawa. Kamwishiyao izo rambao. Tsi nyangu. Tsi nyangu bo wa Komori. Ezinu mndru zamba dje. Ezinu mndru zamba dje bo wa Komori. Sha naritulilie ba ngaridjo wona ndro watukufu. Na mwende mwatunde zadjiri mdjwa ezi. Na mwende mwatunde ezadjiri Mitsudje. Efamiyi ya Azali. Na mwende mwatunde ezadjiri Maroc, uhusu ze billet, owidzi, no mdru hitswa. Emadjindru yalo Komori, kapvatsubuha mdrumme Komori, kapvatsubuha na zidjana, warenge entsi. Wamba bwaza baki ho udola ze chocolat ne mabiscuit ne le couscous, utsirare hunu tsena. Sha alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Embwana ya maskini oyi wanu Mngu waye. Mnyezi Mngu ngudjo rangamizize mafudjari wangamize ntsi yahatru. Mnyezi Mngu ngudjo rereya wanazidjana, waume hau washe, wadjo ura Mnyezi Mngu, wadjo ukana irumbi, wadjo udjitolea he ntsi yahao, waritrendeye. Mngu yangamize haina mndru ulo na fikira za udhulumu Komori. Izo ndizo rakandza rimwambiyeni. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wal afwa minkum wa shukran. Djau hamdru nambe mala wona wa.